Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae. Gue main catur dewekan bae ora ada temennya. Mana gerengsang panas gini sendirian deh. Nah, datang. Main catur ayo ah, dewekan bae gue ini. Kalau lagi puyeng begini main catur. Wah, gue banyak utang lagi. Lebaran belum ini belum beli baju. Anak ke BK beli baju, bingung gua. Ya, cuma lebaran ngapain beli baju pakai kayak pas kutang doang, adem kan. Gue emang Tarsan anak gua. Udah main catur bisa ora? Bisa sih dikit-dikit. Emang Ya, bener. tapi kuda jalannya lurus apa lempeng ya? Belok. Oh, belok juga ya. Kalau mau main cuci tangan dulu biar bersih ya, nggak ada kuman ya, nggak ada kuman. Lu mau mandi lu. Kan biar nggak ada kuman, jaga jarak. Udah tadi. Jaga jarak kita jangan deket. Nah ini kan emang jauh, mati. Ayo. Nih, gue dulu ya, tar dulu. Main nih. Main catur ya. Tuh. Cuci tangan dulu. Gua nih. Nah. Cuci tangan lagi. Kayak habis ngindo. Ya. Tapi capek ya main gini lah. Kemarin makanya. Gimana ya? Main begini capek juga lah. Iya ngap-ngapan Main ya. catur udah kayak main anu, main galaksi. Maju mundur, maju mundur. Rada ngintip gini mau main jadinya. Duduk aja ribet dah, gue cuci tangan lah. Udah, lagi pada main apa itu? Main catur lah. Lalu orang lihat. Buta kali. Jatuh dari tadi lu orang kelar-kelar. Iya. Buset. Udah itu kuda tuh jalanin tuh sini nih, kuda tuh makan. Bocah jadi ngedumel Jadi banget. sotong banget ya, makan nih, makan Nih, nih, makan nih, makan nih. Tuh makan tuh. Makan. Tuh mal bae lu ah, gangguin bae orang main catur. Baru juga dateng. Udah suruh makan catur gua. Ini nih, kalau kebanyakan makan tai keboge, si Jabrik, gua suruh makan catur. Ah, udah ah, gua pulang aja. Gua suruh makan ginian, catur.